Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in. Naxjolomi chaq aj eechaneleb' reheb' li yeechi'om, xpreexileb' li oyb'enink. Li qaversículo re li xamaan a'in naqataw sa' li hu Zacarías 9:12. Sutq'inqex chaq sa' lee tenamit, laa'ex li preex li toj wank eeroyb'enihom. Anaqwan ajwi' tinye resil naq ka'sut chik texwosob'tesi xb'aan li rahilal xek'ul. Li xchaq'al ru chixjunil li xyeechi'om li Qaawa' Yos a'an naq cho'q re chixjunileb' li poyanam, re chixjunileb' li hoonal chalen chaq sa' xtiklajik li ruuchich'och' toj anaqwan, naq sa' jun kutan tookole'q ut chi junwaakil. Ab'anan a'in taaqil ut taaqayu'ami sa' li hoonal naq too'ok sa' li rokeb'aal li santil tenamit ut taasaho'q li qach'ool xb'aan naq kolb'ilaqo chik. Ab'an anaqwan naq toj yooko royb'eninkil chixjunil a'an, jo' naxye Hebreos 4:1, chiqak'e b'i' reetal maare anchal naq li Dios toj yoo chixyeechi'inkil li ok sa' lix hilob'aal ut wankeb' sa' eeyanq li te'xb'ay rib' ut ink'a' te'ok. K'a'ut naq taaqoyb'eni toj sa' xraqik re xyeeb'al, Maare toj chi uub'ej tink'ul li raatin li Qaawa' Dios? Ink'a' at was wiitz'in, a'an a'in laa hoonal. Maare anchal wulaj maak'a'aq chik li hoonal choq' aawe. Li xnawb'al naq te'reechani li tenamit Kanahán, li xyaab' li xkuxeb' chi b'ichank, xb'aan naq okeb' re sa' jun li na'ajej li yeechi'inb'il chaq reheb' xb'aan li Qaawa' Dios. Moko a'an ta li kik'amokeb' re chi reechaninkil li na'ajej a'in, ke'ru b'an chi ok sa' li na'ajej a'an sa' xpaab'ankil li xchaq'rab' li Qaawa' Dios ut xk'ulb'al li xyeechi'om chaq li Qaawa' reheb'. Sa' li Santil Hu naqataw jun chik li qa'erencia, jun li na'ajej. Naxye qe li hu Hebreos capítulo 11, versículo 14 toj 16, Ut eb' li ke'aatinak chi jo'kan tz'aqal ke'xk'e chi nawe'k naq yookeb' chi xsik'b'al jun xtenamiteb', xb'aan naq wi ta li ch'och' ke'elk wi' chaq neke'xk'oxla, kixk'e raj rib' naq ke'sutq'iik aran. Ab'an yookeb' chaq chi xsik'b'al jun li tenamit q'axal chaab'il, a' li wank sa' choxa. Jo'kan naq li Yos ink'a' naxutaanak xb'aaneb', ink'a' naxutaanak naq naxk'ab'a'in xYoseb' a'an, xb'aan naq ak kixkawresi jun li tenamit cho'q reheb'. Naxye qe li hu Apocalipsis capítulo 22 versículo 2. Chirix a'an, li ánjel kixk'ut chiwu li xnima'ul li yu'am ha', nalemtz'un jo' li kristal, na'elk chaq sa' li xnimajwal k'ojarib'aal li Yos ut li Karneer. Ut sa' xyi li nimb'e, chi xka'pak'alil li nima', wank li che' nak'ehok yu'am, kab'laju sut na'uuchink, jun sut rajlal po ut eb' li xxaq li che' a'in nak'anjelak cho'q xb'aneb' li tenamit. Jun xchaq'al ru na'ajej li maajun chi winq naruhan chi ch'olob'ank re. Sa'eb' li xtzuul taq'a li Qaawa' Yos, laa'at ut laa'in tolqataw li qana'aj chi xk'atq li yu'am ha', jo' najtil tana li qab'eenik sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, chi xtaaqenkil li xyeechi'om li Qaawa' a'in toj reetal naq toowulaq aran. Li Qaawa' Jesus kixye sa' li hu Jwan 10:10. Naq laj elq' chan, ka'ajwi' elq'ak, kamsink ut sachok naraj naq nachalk. Laa'in, chan li Qaawa' Jesus, xinchalk re naq te'wanq xyu'am ut taawanq chi numtajenaq. Ut arin naqil chanru naq li Qaawa' Jesus kixk'ulub'a chixjunil li qarahilal yal sa' xk'ab'a' li qaraab'al ut li qakolb'al. Kama' xqaye, li Qaawa' nawulak chiru wank rik'ineb' li xtenamit ut a'an ajwi' li naxsik' qik'in anaqwan. Wi laa'o naqaj wulak malaj tz'aqonk jo' xtenamit li Qaawa' Dios sa' li x'awab'ejihom, aajel ajwi' ru naq taqakuy xnumsinkileb' li qayalb'al arin sa' ruuchich'och' ut li xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Dios chi tz'aqal re ru ut li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Jesus a'an li taatenq'anq qe chixtawb'al chixjunil a'in. Maare li xyeechi'omeb' li qakomon, li qech'alal, li qas qiitz'in, b'arwi' naqak'ojob' li qapaab'aal, ab'an sa' xraqik moko naqak'ul ta li b'arwan nayeechi'iik qe. Ab'an rik'in li Qaawa' Dios maawa' jo'ka'an. Laa'at ut laa'in nokoru chixk'eeb'al chixjunil li qapaab'aal rik'in li xyeechi'om li Dios a'in, xb'aan naq a'an naxb'aanu li b'arwan naxyeechi'i. Ut chan ru naq li xyeechi'om li Qaawa' Dios rik'in jun li ak' ch'och' cho'q aawe, cho'q we, cho'q qe chiqajunilo, toxqil ut toj reetal toxqak'ul chixjunil a'in sa' xk'ab'a' li qapaab'aal rik'in li tz'aqal Dios. At was wiitz'in, chiru li xamaan a'in li qatzolb'al xooxb'eresi chixka'yankil jun li chaab'il na'ajej choq' qe, maawa' ka'ajwi' li kiyeechi'iik chaq reheb' laj Israel najter. Toj wan li qahoonal anaqwan re naq tooruuq chi tz'aqonk sa' lix awa'b'ejihom li Nimajwal Dios. Ka'ajwi' qayalaq li qaq'e ut ink'a' taxaq chich'inanq li qach'ool sa' li qapaab'aal. Li Dios chi'osob'tesinq aawe, wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.